Wun ma wutye i Uganda, amyero awacciwu atir ni pe iwek MP mo keken okwek ngwinye boti. MP mo keken ma tye i Uganda pe iwek okwek ngwinye boti. They are traitors. They are betrayal. Those are serious traitors. Boss gi Museveni nyo ladit tic gi Museveni, Museveni aye culo gin. Pe wek mo okwek ngwinye ni en tye opposition kono ni en dok edeg gamente tutwal tye ka kweko ngwinye in lacat dano lacat acholi eno. An ceng jwi awaco botwu ni anga gi me lucat acholi omyero wunge anga gi me lucat acholi joni eni weng gitye kweko ngwinygi nono Gitye lutic pa Museveni, gitiyo ki cente pa Museveni, Museveni aye tye culogi. Pingo iweko MP mo kweko ngwinye boti me nyweno wii ki tic minge ki tic ababane boti me nyweno wii? Pingo? Luming ni en opposition en aye nga?